Halo Ayah Bunda, saya Bidan Diana. Saya adalah owner dari Diana Mom Baby Care. Ingin membagikan sedikit tutorial untuk mengatasi batuk pilek pada si kecil. Disimak ya videonya dan jangan lupa untuk share ke semua orang agar orang-orang pada tahu cara mengatasi batuk pilek pada si kecil. Gerakan pertama yaitu tekan lembut bagian pelipis atau di bawah mata yang sejajar dengan hidung. Tekan sekitar 1-2 menit. Setelah itu gerakan dari bagian atas samping mata ke bawah. Itu bisa membantu menurunkan lendir yang bertumpuk di dalam hidung. Gerakan kedua yaitu pemijatan berbentuk love di dada si kecil. Lakukan minimal 10 kali. Gerakan ketiga yaitu pijat secara silang pada dada si kecil, lakukan minimal 10 kali. Gerakan keempat, tekan lembut dengan 2 jari, titik pada pertemuan sambungan tulang iga dan tulang dada, lakukan dari atas ke bawah minimal 5 kali. Gerakan kelima yaitu pijat bagian bawah tulang iga ke arah samping tubuh di dekat lengan, yaitu ke kanan dan ke kiri. Lakukan minimal 10 kali. Gerakan keenam, tengkurapkan si kecil, lalu pijat perlahan dari arah pertengahan atas leher ke arah bawah samping di atas bokong si kecil. Lakukan minimal 10 kali ya. Gerakan ketujuh untuk batuk berdahak, lakukan gerakan perkusi dengan memukul lembut punggung si kecil dengan jari bunda atau bentuk seperti mangkuk telapak tangannya. Ini akan membantu mencairkan dahak. Gerakan ke-8, pemijatan di punggung seperti bentuk love, lakukan minimal 10 kali. Gerakan ke-9 yaitu pemijatan menyilang pada dada, lakukan minimal 10 kali. Pemijatan ini dilakukan tidak cukup 1 kali ya, lakukan setiap hari sampai buah hati sehat kembali. Semoga bermanfaat. Salam sayang dari Bidan Diana. Makasih.